ketal video teh ketal rujamung mana bagai subscribe khlai didi teh jotton sikang nuknani bagai bell icon sini didi. Tini blog of haimani hingke jaga paimani al jaga o ang tabuk thangai aro lebu rok lubia rok muikhutung rok koekta hain kaijak amo tamung tongha kisa thangai nai naitongdi ani blog no. Ang nare musuk sawi kalang thangkapu rok kang kana kam tangnai rok samani sekang waisa musuk habai sakha takte waisa musuk habai sai kalang thangka tari bini bosok rok sikri kha iko bosok sikri kha omo se joton se o bit bising ni joton se kotor tongmani espan kri kha bosok iya engke sobai chikon chikon ko iko abo joton nangkai mani abo thaikya ke nong nang tesa phunuk firana soja bo thaikya tesa phunukana bit ketal sungjaga paimani o kun khaijak ko jal diu simi haino berari tonjak muikhutung rok kaisa kusu kaijak iko sobai kaimani ko ranok chikon chikon chiko mo dongo kasa drop khai yang on hari dong parngi thanga kuskre dong sikre dong te sakatal di mari wani kai ngote tongo ko iya ngote tongo ngai gonji kontang aja nih to story ya iko rok omoke sakumra omo bolong tongkha mo te salasuk phai tangi pom riasa komo hamgalaka emne banchiwan hene wan sukusi mayang obono te chikon chikon tongmani watui wawi riwi somoi hamoi si thangka koro te phangsa sobai o jaga o phaikya kanyo ano nukha kanyo lama tikhimnai rok munai bo yalolok ni hilayo lasima sijang bo lasi uta ang thik no aganda sabo haipano ano nukhanyo munai bo yalolok khorang botei lekhne sablai hokeba ang lasima haing bole lebu bara banjeno saimali watin jora kaifano mo katang jani bo iko bolai kisa tam jani haing thangata hoima haingai iko mo ke kusrang bolai nugui man nai ko nasikti omo kete sa chikon phuru kaimani hingke mo hingke tam jani bolai ngai thangka saimaliya kisa kohoi ngai kisa hoima haing thangka je lebu kai experience ganang rok borok ano comment khai sadi bada banchino ade busuk bufang torkha omom se kotor nang phui kayu o te kaisa babo hainong tongkha amole banchi kala kha haima tongsu i amo te kaisa banchi nai ko omo ke ko bolai kusrang omo joto nang kai mani mangno mo khai bolai hoikya amole thisinai no kuru kai mani na hade house boza ki thangsu omo thangana haipana hau boza khano khamka sikam omo hingke khamka sikam nahari tori tongkha mo bubar barjak omo thaikya hangke ke muitu bubar bai gudok sakhai belai ke thoknai hang thokjago khamka sikam hingke gudogo kri hingke aramse nangjakya norok bo baksa thokjaknai tongna je nainai rok yango tekaisa tamo tong phunukgano iko omo hingke mui masing to stolia chikon sangai tongkha omo hingke iko belai si chikon baikha mo khai kono hari tang jen chikon khai ekloge kaimani no to stolia ni omo hingke kai kotomar nasikdi sosa bubar batrop ko sosa sungnuko
chỉ còn phát thay nháy khám các cái khá giá thì có đó thay tòng khá mà bố số sẽ bạc khám mô tăng phu tiếp vào tòng 이거 호남 소가 이거 탕비네 이거 거시게 마니 이거 거시게 잡 얘네들 이거는 빛 cái tal sừng ra cái bay mà níu cuốn khai chắc có già lưu xí mới hay nhầm bè ra đi toàn giặc mấy cái từng rồi cái sẽ cái giặc gì có lockdown ni jarawo gina singmang furi thangkan hareobo ikobo no lockdown ni jara gina singni furnai te kaisa tongo I kaingo bisingo omba hanyo te kaisa bin haka iko te duita tongo iko te kainai te thainyo iko zum khai funuga na ko mo kaisa iko te kaisa iko omoke te sara ke khak nai omoke tabuk se fur drop ko iko omorong no gina singei gina singmang fur thangnai rok omorong no omo kaisa te kaisa iko te kaisa te kaisa sikon sai kon te kaisa sikon te ke goi bu sakha kolo sikon te kaisa ko soi ko yang obo sosa hangei sosa ko chikon bor bar ko soi kon